Kabilang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kong igpampong king anak ang king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king ngalanangga. Impigo naman tamo po ngeni misteros kin ligaya. Imo mo na misteros kin ligaya, impanga subli na mebya ning gino. Igpami at chukabanwa, misamba niya lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nin lugmo kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo, ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi keko. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya ipaisaul king tukso, no ikabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat, nunya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kong igpampong king anak ang king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king ngalanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami king apin ng impyerno. Yulio sa ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lal na retang mga ilang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayin San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. haligan ming Jesus ning Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Inka do misteros kin ligaya, impamaitas na banwan ning Gino. Igpamir tsuka banwa, misambanying lagyo mo.
Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng lob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiyem kaya kami kingal dongeni. Ampon patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mkipay saul kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwat ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Ligaya Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Ngini at king ors kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyara ligay, bat king kamumulan, ngini kapilang pamanmanggamang king alangga. Amen. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king api ng impyerno, yuli mo sa ligay banwarin sa blang kaladwa, lalong-lal na retang mangailan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayin San Jose, Ipanalangin mo kami. sa Rapeler Kanghel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. Inkatlong misterios kin ligaya, impamanipanan ning Espiritu Santo. Igpami at kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nin lub mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyam mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pa mamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawol king tukso na ni kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginoon Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nuwan niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan.
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mong aking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mong aking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mong aking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mong aking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mong aking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mong aking grasya, yung ginin Diyos at tsukeka. Nuwang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, iking makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kong igpampong keng anak ang keng Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lal na natang mga ilang king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayin San Jose, Ipanalangin mo kami. sa Rapel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. haligan ming Jesus ning Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingka patamisyeros ing ligaya, impangadala na banwan ng Birhen Maria. Igpamiyat yu kabano, misamba niyang ilagyo mo. Datang kaya kaming kayerian mo. May paminto aning lob mo kay tisulip antibanwa. Ingka kanan mi kingal doldo, ibiyem kaya kami kingal dongeni. Ampon yung patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Ante mo yung pahamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mi kay pay Saul kintuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan. Nginit king ors kamatayin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatsan mong Jesus. Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalaim king makasalanan.
nginit king ors kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, yung ginuwa tsuke ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya panamaning bunga ni ngatyan mong Jesus. Ligaya Santa Maria ngindunin Diyos, ipanalayam king makasalanan, nginit king ors kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyara ligaya, iba't king kamumulan, ngini kapilang paman manggamang king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami king apin ng impyerno, yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lal na ratamangay lang king kekam pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. maligayan San Jose, Ipanalangin mo kami. sa Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ning Maya Papastol, Pakaluluan mo kami. ing kalima misterios king ligaya ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, igpami at kabanwa, misamba niya lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto nin lubmo kaya tesuli pantibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi keko. Anting pa mamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mga imo kay paisawal king tukso no ni kabos mo kami kisablang marok. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait, nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampuang king anak ampuang king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king ngalanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kami king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa, lalong-lal na retang mga ilang king kekam pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. Maligayan San Jose, Panalangin mo kami. sa Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ning Maya Papastol. Pakaluluan mo kami. Daon, birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka.
Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Biriyan ka pong kalinis-linisan niyang kasalukuyan mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mukha king grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Biriyan ka pong kalinis-linisan niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, may mukha king grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babait nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampong king anakampong king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king ngalananga. Bapo Reyna, indong mama kalulu, biye ampong yung mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi. Ikampe palakwa ng anak ng Eva. Ikang pangisnawa naming malalam. Darawang king mga tatangis kaya ni king kari naning luwa. Nga mo nawari patulunan mi. Balikdan mo kami karing matang mapamakalulu. Ang ponong mapupus na yung pangalakom keti sulip. Ipakit me kaya kami Jesus sa bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria Birian, amayo mo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa ngayon tuliran na bang naning pingako ng Yeso Kristong ginuta mo. Analangin tam. Diyos mi malugod, ampat ning bugtong mga anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng miyabye. Pekiabutan ng ipagkalam kaya kami nga blas ng biyalang angga. Daptan mo sapo kim pauli ning pamigaga na kami. Karing misterios ning kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria. Atol dan min kalam ng datlayan nakamta ning pangakura. Uli na namang Kristo ang ginumi. Amen. Kinlagyo ning igpa, ampon ng anak, ampon Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panalangin niya bansaming bitan at ding sablang bansa dyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilagyunig pa, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuwa na yinduta mo, makatipon ta arap ning mapagmalang larawan na ban parangalan tayo at manalangin, para hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, aduan tamo
ing pakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungid pa, tinubod ming dibinong anak mo, banat busa na kami, kapamilataning kamatayan na, at pangasubling mi biye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kami nga anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Mo, mi katapilan, king milabas sa panahon, kailing maniting mata sa dangalan. Mi kasala kami keka, karing kekang kapatad. Lipas tanganan da ka, mapamakalulungid pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi pakaluluan mo kami, bibibye kay sana kapilanman, anti mong tunay mong anak at tapat. Maria nga lang dungis, talaning mo nag, may pilibayuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, dandaman mo, sanaing kekendalong, lawen meeting, yatong telpakan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos, parangalan, mingke kang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, panwalo mo, kesa induming malang, sopan mo kami, hanggaman kapilan, dandaman mo, sanaing kekendalong, lawen meeting, yatumunte akan mo, iyat mong, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos. Pakamalan na indu ningalanganggang saup, manibat king krus, Jesus, bingye nakakia kami, ban maging indumi, ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan ni ikaming kekang anak, ngeni nga duan ming kekang saup, king hanggang kailangan mi, lalong lalo na. Inyang atyo kapaketi king yatu, kaluguran na indo, birian mong dinake kaking kasakita na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, anpon kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburyan, agyang emo atalus. Ikami man atin keng krus, ampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming alangpat na ing lugod ning Diyos kay kami. King pakibatanong anding panalangin mi, king bagay anong makananulang lusob makakayap kay kami. Pasiknangan mo na ring puso mi, ban adalami ing krus, anti mo ing dibinong anak mo, saupan mo king makatalos, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo,
Ding isipan milaring keking pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Saupan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para karing keking kapagnasan, at para karing kapagnasan daring anggang atsukit. Makipagnobena. Pagaw mamumikeka, kekingindo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakitan pong magingalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulan mo na ring malungkot, maging mayensa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na yindo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan amikawani kami, kaya kami, king igpangatsuban mo, at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanluwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Iyanasa. Panalangin para king pe bale-bale. Indumi nga langgang sao, pinilara kang reyna ning keking pe bale-bale. Bindisyonan mo rin keking pamilya, king malusok mo lugod indo. Manano na sanang sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Bankanita, manatilil tapat king metong at metong kapilanman. At mi kakalugod, la antimunong makananong lugod ning Kristo king banal a kapulungan. Bindisyonan mo rin sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, a pinibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ng tunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragol karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bindisyonan mo nga ding anak, banluguran dala at igalang, ang pumpamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin mila lalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kisa ng masabal, king dapat ming dikilan. Bangawan mi, keking dake, kanita, maging santungan nining kapayapan, ing keking pibale-bale, anti mo ing sarili yung pibale-bale karing Nazaret. Ika ing ke kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Bankanita, ing katuliran ng pong kapayapan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan, Amen. iyanasa. Kaya dumanan king induni nga lang hanggang saw, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kiking induni nga lang hanggang saw, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan, mamasa kami keka. Malugod do, sopan mo kami. Ban magsadya kami anti mo ika king panyatang ng Kristo. Malugod do, sopan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod do, sopan mo kami. Banal dualdo lalo kaming maging kawangis ng Jesus anti mo ika. Malugod do, sopan mo kami. Ban maging maamu kamit mapakumbaba lub anti mo ingke kang anak ni Jesus. Malugod do, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluran miking Diyos kabang kaba pauli na ning kasalanan a emi sinisyan. Malugod do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunot kapatawaran Kristo king sakramento ning pamangumpisal. Malugod do, sopan mo kami. Ban atalos miking ing Diyos magsalitaya kay kami karing mga palyari king biyemi aldo. Malugod do, sopan mo kami. Ban aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod do, sopan mo kami. Ban atalos miing ulaganing pamanyamba king Diyos abe-abe king Eucharistia. Malugod do, sopan mo kami. Bandagoling lugod mi kang Kristo ampon karing paraming tao kapamilataning maralas a pamakinabang. Malugod do, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santunganing Espiritu Santo. Malugod do, sopan mo kami. Man magkapilit kaming maging tunay Kristiyano kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod do, sopan mo kami. Ban akipakilala mi ing dangala na ning pamagobro
kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi king met mong sipagan at kalausan na loob. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban akilala mi ing dewa kana ning pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin namang mapiperwisyo. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibanjana niting yatu. Malugod daindo, saupan mo kami. Banidake milaring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugod daindo, saupan mo kami. Bantanggapan mi ing keking katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. Malugod daindo, saupan mo kami. Baning banalay espiritu taryanet pasik na nga ning santo papa ding buspo ang poding sablang pari. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabukasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban adalami ing belwan at lugod kang Kristo karing etang epamekabalu keyo. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban king nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king ing Diyos iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinaning igpangatsuban mo. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban kanita mati kami at yuking kapayapan at pamikakasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugod daindo, saupan mo kami. Ban mi matulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king be. Pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebie. Malugod daindo, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye agad na lang bidakayanan king pangasubli ng mebie ning anak mo. Malugod daindo, saupan mo kami. Nginit tahimik tamong manalangin para king sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing keking kailangan. Ipanalangin ming kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang may payabot ngan ke kami, ilang hanggang mong kasawop. Ginubing niya may Maria kay kami, ban maging induming makatalagang sumaup kay kami, king balang pinandit. Ibiye mo kay kami ang grasyang magsakdal kami kayo, king nanumang keking kailangan. Yanasa. Indolin Diyos, Indolin Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliwa, ing bandining yato, yan ito lang ko Indolin Diyos, Indolin Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mahal, ake kang kakaulan, Jesus sa bandi mo. Indolin Diyos, Indolin Diyos, ay ni kuking malat. Ipakit mi ing anak mo, anong no komi sadsado. Indolin Diyos, Indolin Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ming pakit kako.
Panalangin na kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at yuking kasantusan-tusan na Eucharistia, sa sambanda ka, may tulay ang igpa, king iya ampon ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sabla king sarili na. Ipagkalob mo kay kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning igpa, para kay kami. Laus kay sana lub magsalbat, karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalang hanggang igpa, para king kalam ning bi. Lelang ing sablang makapagmulalang bagay kay tiking yatu para kay kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para kay ka. Babo ning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na ka kay kami, bilang pekamaragol diling tandaaning kayang lugod, bani kabos na kami at hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebe. Pasalamatan da kaginu, ing binyeme kay kami, ing mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang saup. Manano na sanang ding dakalakalam, at tinggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alaangga ng saup, ning malugod mong indo. Daptan mi sana kapilan man, ing banal ng kaburyan ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan at Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabiye ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga kingalanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo rin kiking kasakitan, at pisanan mo rin kay kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kay kami, ing walaganan ning kainan at kapibabata ning tao. Malugod mong pakirandaman, ding kiking panalangin para karing masakit. Ipagalob mo indeta sana hanggang ating kapanandaman, paulining sakit, akilararaking makabilang lakaring pimipiling ausan mong luwan. Sopan mo lang makatalos, king kayabi mo la, king keking kasakitan, para king pangakabos ning yato, iyanasa. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan, at pangasubli ng mebiya ning bugtong mga anak, depat mo ing pamanatbus king ketawan, king bit mong kapanaligan, papasyag miting misteryo king sakramento ning Eucharistia, saupan mo kami bandagul alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, Full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kinagyunig pa ang po aning anak, ang po aning Espiritu Santo. Amen. Si Claude Tapu para king Horacio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami. Aminan mila ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi.
Adwan mikeka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at me kamatena karing dakal ataw. Adwan mingeni keka imbalikdan mo kaming mitmong lugod at iyatyat me ke kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo la rin taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo insablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila risablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenimbeluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo impamagtagbolaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meang nabye. Pagkalam mo ke kami, ing grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami, kimpa magbayong lob at kabanalan. Iti adwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawili nga klismikeka, king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos, kisablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Kalungsod. Ipanalangin mo kami. Kilagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Mayap abengi po karing sabla. Kaniting banalamisa, yabe talak im panalangin tamo, ing kapasalamatan naning balayaning mayap apostol, at ing kapasalamatan daring greeters and collectors, Good Shepherd Parish Choir, Children of Mary Immaculate, at St. William's Choir. Makanyan mo naman kapasalamatan dapuri, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jessie Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Raul Gozun, Noel, Faith, and Alex Colina, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Sing and Maun family, Dolly Kanda, Jess and Agnes Sarmiento,
Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Lagzamana, Eli Lady Carlos, Charles Datu, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Remio Soto, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Angel Cunan, Maria Baluyot, Kaslag Enterprises, Batun family, Norma Castro, Lilia Lagman, Lalaine Agkawili, Mr. and Mrs. Graciano Paruli, Mr. and Mrs. Aurelio Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen Chocolate Store, Mr. and Mrs. Teresa Escoto Angeles, Mr. and Mrs. Cristina Bondok, Mr. and Mrs. Hector Escoto, Kambeda Rencarelang Pamilya. Para king special intentions dari, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Alicia Samia, Mamerto and Sinya Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Diman Datu, Mr. and Mrs. Aldrin Cunan, Delita Basilio, Canberra Rencarelang Pamilya. Para king birthday ng Hannah Kisten Agkawili, Zane Adam Patawaran, at Corazon Carlos Kingkayang 70th birthday. Para king safe travel ng Nida Herrera, king wedding anniversary dari Jonathan and Angelica. Para king complete healing dari Veneranda and Aldi, king quick recovery ng Freddy Paruli at Leia Romero. Yabe tala naman karing kaya katampanalangin, din kapadtadtamong may ang nabye, lalong-lalo na di Virginia Mendoza, Arturo Manalo, at Ricardo Castro king karelang death anniversary. Kang among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Sr., Alejandro Jr., Cesaria, Richard, Lydia, Asuncion, Rafael, Ronald, Darwin, Anyano, Severina, Pastora, Gaudencio, Isabelita, Salvador, Herbert, Eduardo, Natividad, Wilfredo, Generita, Alaisa, Joan, Remio, Fortunato, Eddie, Sheridan, Silvestre, Ariston, Nestor, Francisca, Juanita, Segundina at Javier. Mitipon anting metong apabilia, makiabetapo, kindalit, apamuklat.
Mititipon tamo po wanting meto nga pamilya, king lagyo ning ipampo ning anak, kampo ning banalay espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Diyos pa, at ing pamakyagom ning banalay espiritu, manatili sang parati kaya kayungan. At keka antimorin. Maya pabengi po kaya kayungan. Maya pabengi mo naman po. Pag masusyantane po ngini ing kapitunang bengi ning kaya katamong pamagsadya, para king daratang nga Pasko. Kabang pagmulan tayo po iting kapag masusyan, si Siyantala pa mo po rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Itamongan po, magkumpisal ko, Kin Diyos amayupayang tuto, at ke kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uling nita ipanigapuko, kan Santa Mariang Kapilan Mam Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at ke kayo kapatad, ing ipanalangin nyo ko kin Diyos, aginuta mo. king Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy pamig mayupaya, tinubod ming anak mo ban, ikabusing mabilog akietawan king upaya ning kamatayan. Ikami sanang magmasusi king panyatang ng Kristo anting tao, lalo king makapakiraki king kayang dibinong biye.
uling mabibiyay at magari kambe muwat ning banal a Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Inyang iyano, ayawat na neking susuy Samuel, tiki neking silo. Magdalayang metong atorong atlong banwatwo, atlong pulot ana malitrong arino, at metong alulanan a ating alak, at delane inganak na king balening ginu, karin king silo agyamang anak yapamu. Kaibat den kinatat ing toru, delare ing anak na kang Eli. Nganang ana, mayalang-galang na kumopo. Ako po itang babaeng makatalakad siping yu, at manalangin king ginu. O ini po ing anak a inawad po king ginu. Pekirandamana po ing inawad ko keya. Ngeni ako naman po pagkalubke king ginu. Kabang mabiyeyo, suywane po ing ginu, at simbande ka rin ing ginu. Ing amano ning ginu. Salamat, King Diyos. Ing pakibatamu, magsayaya ing puso ko, king ginung kakong talapagligtas. Magsayaya ing puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Matula ko uli ning ginu, pauli na migwagi ko. Ngeni kalyan ko ring kakong kasalang, matula ko, uling linigtas mo ko. Magsayaya ing puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Simbot na laring mayupaya, dapot pasik na nga na laring may na. Detang mabsi, ila naman ngening makiyupa balang mangan, kabang ding danupan, ngeni mabsi noman. Pituya ay anak ing babaeng baog, at magdusayo ing babaeng dakal anak. Magsayaya ing puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Ing ginuya ing kakwa king biye at magkalubye. Malyari na katang paten at malyari na katang biyayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsayaya ing puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Itatas na lakabilyan ding kalulu at liligtas na la ringatsuking pamangailangan. Pakilukluka na la karing marangala tao at babyene karela ing marangala trono bilang karelang mana. Magsayaya ing puso ko, King Ginong kakong talapagligtas. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Inggit manatili ya At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita agpangkang San Lucas. Ligaya keka, o Ginoo.
nga ng Maria. Ing puso ko, pupuryaning Ginu, magsayaying kaladwa ko, uli na ning Diyos sa kakong talapagligtas. Ulingin na ako kelingwan na akong maluka ng alipan. Manibat ngeni aw sanda kong mapalad ding sablang tao. Pauli ning mga ragul, abage, ade patana kanakot, mayupayang Diyos. Banaliya ing lagyuna, kalulunusan o ring makitakot kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ning mayupaya ng takde at simbulat no ring mga tasalub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono at dingatsyuking kababan ilang tinas na. Pepakabsyano ring danupan karing mangaya pabage at pepalakwa na lang alang darala ring mabandi. Ti parana ing pengako na karing pipumpunan tamo at di natangya baning saupan ing Israel labalena, pepakitana ning pakalulu i Abraham, ampon ding sablang lahi na. At inabaya ning Maria i Elizabeth, kilobdaring 3 bulan, kay bat nanita minuline. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Pasibayo po maya pa bengi kaya kayungan. Makigrit tala pong maya pa bengi ding kasiping tamo po. Maya pa bengi. Maya pa bengi. Sabihin niyo po king kasiping niyo po, salamat kapitunang bengi. Sige po. Salamat kapitunang bengi. Opo, dakal pong salamat. At napin pong kabilis lumipas ingaldo. Lain nyo na po, bala mo kapilang tapa magumpisa po king kaya katang pamanyimbang bengi. Ngini at syuta na po king kapitong aldo. Karin pong may kakumpleto. King pitong bengi, congratulations po. Karing namang pong masyadong may kakumpleto. Ay, eko pumigagana ka, ing grasya na ni nga pong Ginu, panayang epektibo. Palakpakan tayo po yung nga pong Ginu. Ing Ginu manatili kaya kayo, yat nayo ring pusuyo. Pasalamatan tayo ing Diyos sa ginuta mo. Kayo pong sinabi kanyan. Eko po balo nung panandaman pa po, ing pakibat yung ngayon. Pasalamatan tayo ing Diyos sa ginuta mo, ing kaya kayo pong pakibat, iti karapat dapat at matulid. Balamo mo po sasabyan nyo, nanuman po yung kaya katang dadalanan, nanuman po yung sitwasyon ning kaya katang kabilyan, pasalamat taki nga pong Gino. Kay ba't dugtungane po ning pari, nano pong pakibat na ning pari, tunepin, karapat dapat at matulid, ding pasalamatan da ka, potang, dakal kami pera nga na po ning pare, tunepin karapat dapat at matulid, ding pasalamatan da ka, potang, dakal ke pamangan nga na po ning pare. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da ka potang bayo kami riband, potang bayo ke malan, potang bayo ke sandals, potang masantingin kaya kaming saken. Aliya po yata makanita paki bating pari, nano pong sasabyanan ning pari. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati. At numan ka rin, kami man every minute, every moment of our lives, pasalamatan da ka Ginu. Ning minsan o yan po yung pagkasakitan tamo, etana po makaing magpasalamat, or nung atintaman pong sitwasyon, masakit na pong magpasalamat karing bagay tatanggapan tamo. Adin ko po nga panalbe a video, ewari po, may uso lang yun ring isa prank, deng paprank dala po, dening kaluguran da, dening anak da, dening kapamilyada po, mi pagprank la po. Sabihin nyo na mo po king kasiping nyo, isa prank ngayo po. Sige po. Isa prank yung itsura mo. Hali po joke mo po. Ating ko po nga panalbe, video. Pengari la po. Paprank de po ining malatidang anak. Paprank de ining malatidang anak. Dinande pong regalo. Ining regalo po at ning karagul pangabalot, kahunya pong maragul. At ne pong kasanting pangabalot, ining regalo da. Lawenda mo po kanunong nanong reaksyon na ning anak da, potang binuklat niya at ikit na nung nanuya laman, ining kahon po. So binyede po ining regalo, kining anak. Kayakit na pa po ning anak, talagang magsayane po. Kasaya na. Kasaya ng kasaya.
At kinangwaya pong pamuklat, kening kahon. Biklat ne po yung kahon, ikit na, sa pakya pong papil-papil, plastic-plastic, pe maglako na po. Ining makalaman na papil-papil ang pong plastic-plastic. Anyang ikit ne po yung makalaman. Balo yu po nung nanuyalaman? Kutang yu po nung nanuyalaman. Secret, ali po mindred, ali joke mo po. Ing laman na po, ning kahon, metong ya pong pirasong saging. Metong yang pirasong saging. Expect da mo po, dening pengari, ing anak da, magbuisit ya, magparak ya, mimwaya. Pero to their surprise, eya po makanita. Ing reaksyon da po, ning anak da. Nano po yung reaksyon na ning anak da? At ni pong kasaya. Wow! Banana nga na, kay ba't pengawul ne po ining saging, ne maglundag ya, at ning kasaya. Kay ba't belatane po ining saging, kay ba't pengane po, at ne pong kasayang kakanane po, ining saging. Tapatanda ko po, kaluguran kong kapatad. Halimbawa po ngayon Pasko, dinanda ko pong saging, masaya ko po? Opo, balamali ko man po ata. Masaya, itapon to. Masaya ko po. Unong masaya kayo po, balo yun na po yung ibiyeyo ka rin kaluguran nyo po. Metong pirasong saging, total masaya naman po pala, ale? Pero balo yun po, itang video nga ito, niyang apanalben ke, at bala mo may tagkil ko po kapanamdaman. E po makanita yung tunay ng diwaning Pasko, at e po makanita yung gewa na mo namang Maria, king kaya katamong ebanghelyo, ing magnificat na, tungkol yaking pa magpasalamat na, kingapong Ginoo. Kaluguran kong kapatad, karakalta mo po dapat pagpasalamat, kingapong Ginoo. Karakalta mo po tatanggapan na grasya. Sabi dapin po kano, ing pangadi mo kano ngening Pasko, aliway tang manakit kang kamanghamang ka. Manakit kang kamanghamang ha. Aliway tang manakit ka pang kababalaghan bang kantaman wala ka kingapong Ginoo. Ing panalangin mo kano, yapin itang grasyang mamangha ka karing balang akakit mo. O ita po, ing kaya katamong panalangin. Ing di na nakatamo po ni ngapong Ginong grasya, na mamanghata mo, agyang malatila, ring bagi, akakit tamo. Kaluguran kong kapatad, nanula po wari, ding dapat tamo pong pagpasalamat, kingapong Ginoo. Yako po wala akong aliwang akakit, dapat pagpasalamat kingapong Ginoo, nung aliwa mo po kabudding tao. Yan po yung akakit kong sangkan, nung bakit pasalamat taking Pasko, kasi ala nang mas aliwang importante pa, kesa ka rin kaluguran tamo king biyeta mo. Alim mo po, ilapin po ring tututang grasya rin. Ilapin po ring tunay tamong pibandyan rin. Panikipin pong gagawang alimbawa ini kasi paborito kaya po ini at o ini mo naman po yung pangadi ko po king sarili ko. Ewari po ako po balo nung penalangin nyo na po yung pangadi ngay ni. Lord, agyang pong neng minsan, asin mo yung ulam mi. Agyang pong neng minsan, mamuklat kami mong sardinas. Agyang mong neng minsan, toyo mo yung ulam mi. Agyang pong neng minsan, nalala pong laman ding bulsa mi. Alam mo po sanang masakit ka ring pamilya ko. Masaya na ako po. Okay na ako po. Penga di yun na po ita? Penga di yun na po ita? Bakit? Ot penga di yun na po ita? Uling baluta mo ding tao. Ilang mas importante, king bieta mo. O yaning pigpasalamat ng Maria. Nanong sinabi na, ing puso ko, pupuryane, ing Ginoo. Na sinabing Mariang ing puso ko, pupuryana, ing binyena ning Ginoo, ing regalo kong iba't king Ginoo, ing puso ko, pupuryane ing Ginoo. At ing Ginoo tamo po kaluguran kong kapatad, mi katawan yang pera, mi katawan yang gabon, mi katawan yang pibandyan, ali siguro, mi katawan yang tao. Inyapin po importante la ring tao. Tamo mo pupustahan kaluguran kong kapatad. Salwan yungan po yung buri yung salwan. King Noche Buena. Pero alalo po ring kaluguran mo king biye. Maging masaya yung Pasko mo? Ali po siguro, ale. Baliktaran tayo po yung sitwasyon. May muklat kang spam. Pirito me. Pero abe-abe kayo. Ding pamilya mo, kompleto la ring pamilya mo. Maging masaya yung Pasko mo? Maging masaya po, ale. Uling at syula, ring tao. Panike pong buring ko kwento mo naman ining kwento ngay ni. Minsan kano ating magreklamong anak, king tatang na. O tatang, bakit kaluluta mo?
Ot makanyan takabilyan. Linmitan siping tangbale. Kakasalida pang bayong TV, kasanting nanitang TV da. Karagul na. Siguro po tang manalbeka ka rin, mag-enjoy ka tangan ng makanyan, o tita mo tang kaluluta mo. May pakirot siya po yung tatang. Nabalo makanan yung pakibatan ng anak na. Nga na po ning tatang, alinak makwal tata mo. Migtas siya boses sing anak po. Makanyano po wata ring anak ngayon, ali, mas makatakot na laki sa karing tengari, ali mo po. Migtas siyang boses sing anak. Nga nang makanya, nalitang. Kaluluta mo tama kwalta tanga asa sa lingburitang saluan. May kibat siya po yung tatang. Anak alimbawa anak ating kinatuking baleta mo. Biklat ning pasbul. Ikit mo lalaki yung makatalakad. Kitang mo nung nanong burina ning lalaki, sinabi na ning lalaki kaya ka, di na nakang 1 million. BMA mamo kaya. I-BMA mamo kaya? May paisip ya po yung anak. Ali kaya putang, kaluguran kaya po yung mama. O tano mong anak, 5 million ning biyan na kaya kaning lalaki, BMA mamo kaya? Ali kaya po tatang, kaluguran kaya po yung mama. O tano mong 10 million anak, karakal mo na asaling TV, king 10 million. I-BMA mamo kaya? Ali kaya po tang, agyang magkano pa po yung ibiyan na ning lalaki kanako, kaya po ibiye, imama ko. Kaluguran kaya po yung mama. May kibat siya po yung tatang, len mo na anak, kang mamo pa mo, makwal tatana. Kang mamo pa mo, milyonaryo tana. Kutnanda ko po ulit, tapatan po. Ita mo pong tutuyang pakibat siyo po kanako, kaluguran kong kapatad, makisabi ko pong mayap. Alimbawa po, sa luwando po ring asawa yu. Kaya katamo mo po, pisaliyo po. May karugan ko po yatang bagyaki ngay liyo po. Ot balampo, lupang pisaliyo layata. Yu po gagawa nito. Pero agyang kalian tamo po, kaluguran kong kapatad, this is exactly the meaning of thanksgiving. Ing pamagpasalamat, makafocus king material, king babye regalo. Ing pamagpasalamat, makafocus ya king mimye, king regalo. Ulinging regalo ngayon niya, langan kwenta, nung alayo po ing mimye. Inyapin po kaluguran kong kapatad, bukod ka ring regalong pagpasalamat tamo po, ding tao. Lawin nyo po rin kasiping nyo po, sige po. Lawin nyo la po nung lupa lang kapasalamat din kaya kayo pong kasiping. O lupa lang pamisali, din kasiping nyo po. Sabihan nyo po kayong kasiping nyo, hello? Sabihan nyo po kayong kasiping nyo, balo mo? Kaya ka pa mo? Makwalta na ako. Bala mo tutupo. Pero yang kalian tamo po, that is the meaning of Christmas. So my dear brothers and sisters, like Mary, we open our eyes. Let us look our lives. And then we will realize, kagrasya ko pala, kapalad ko pala, potang gewayo po ita. Len ko mo nung eyo po asabi, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoong Diyos. Amen. Talakad tamo po. Kaluguran kong kapatad, taimtim tamong manaya king panyatang ning ginutang Jesucristo, king kabilugan tang puso, adwan tamo ing kayang pakalulu. Nga tamong sumabi, ginudatang naka antimong tagapagligtas mi. Ulitan tayo. Ginudatang naka antimong tagapagligtas mi. Para ka rin kalili, ring apostol, ding obispo at ding pari, miyabiya karela, ing upayang mamatawad kasalanan. Pag malasakitan, di sanang gampanan ing kasuywan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginudatang naka antimong tagapagligtas mi. Para ka ring atsuking upaya, tagkilano sana kaisipan, bantaguyod da ing sablang maya. Ipanalangin taking Ginoo. Ginudatang naka antimong tagapagligtas mi. Para ka ring sablang daralan kaligaligan, mikabos na sanang mitmong pakakalulo.
Panalangin taking Ginoo. Ginoo datang naka, antimong tagapagligtas mi. Para kaya katangan, das na nakatasan ng magbante, para king kayang panyatang, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo datang naka, antimong tagapagligtas mi. Tanggapan na sana ning Diyos ang kapasalamatan tamo, iuli na sana kayarian ng maligaya rin kapatid tamo mayaw na baye. Panalangin taking Ginoo. Ginoo datang naka, antimong tagapagligtas mi. Ngini, adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Mayupayang tutuwa talananggang Diyos, alakang buring mabating, nune bagkus pagnasan mong miligtas, ding sablang tao. Balikdan mo saring panalangin ning kaya kang balayan, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalakad tapo.
Manalangin kayo kapatid, banding kaya katamong daon, matanggap lara paning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning ginuy tindawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kekatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, manalig king kaya kang lugod, daralan milareting ayin, bansam baking altar mo. Kapamilataning misteryo niting Eucharistia, linisan mo kesana king grasya mo, at gawan karapat dapat magsilbi ka, king pamibye-bye makayakma, king kaburian mo. Itihaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimorin, yat nayoring pusuyo. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo ing Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Pisyag daring sablang propeta, ing kayang panyatang, delane ning indong birhen, king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugod. Si Janang Juan at alapaminyag, ing kayang panyatang, at pepakilala niya karing tao, inyang dinatang ne. Ulininge mo nanong lugod na kaya katamo, kitmwa na katamong tula, ngini pagsadyan tayang pagmasusyaning misteryo ning kayang pangabait. Kanita po tang datang ne, das na nakatamong masigasig makabante at manalangin, kabang ding puso tamo, maglapo lang kapag mulalan at kapurian. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kang ligaya. Layon makiabe alang tok ng babya kapurian kaya ka, at ngaming kakanta. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylasan at kamatayan, kinuaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka, piraso ne at binyene ka rin kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti ikayungan at kananye, itiying ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibayo yang pasalamat kaya ka, at binyening kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikayungan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para kaya kayo, at para karing sablang tao, banket ami patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, anting pamigaga na kayo kanako.
Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebye ng anak mo, darawon mi kaya kaiting tinapining biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepaliarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Ganakan mi oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, ipasyano ing kaya kaming Obispo emerito, ding sablang Obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kaya kang seminarista, ating mabilog abalayan ay natbus ning kaya kang anak, para kaya ka. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mula siya na king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kayabe ng Maria, ing birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning banale Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngini po manalangin tamang mipnong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na ning ginukya katamo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi,
Ban king kasaupanan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggamang king alanganga. Malugod at mapamakalulumingi pa, ing ginuming Heso Kristo, kaya kang anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Mula siya nababalik dan din kaya kaming kasalanan, nunilawan mo ing kasalpantayanan na ning kaya kang iglesia. At pamayapan may ampon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sang parati kaya kayungan. At keka antimorian. Ipakita mo po ngini ing misasan metong at mikakalugod tamo po king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kaluguran kong kapatad, nyo ing kordero ning Diyos, ing sangkaning kaya katang kapasalamatan, ing panibatan daring grasyang kaya katang tatanggapan. Ya ing milalakoking kasalanan na ning yato, mapalad laring mayayawos, king apuna na ning kordero. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. So
Kaya kayo pong kapatid ming at yuking karelang pibale-bale na eme katanggap kin banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin kin dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit ki sablambage, at pag nasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, Paulina ning ngening penandit, era ka atanggap ki sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana ipaintulot kapilanman ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. Oy paming malugod, pasiknangan mo kesana kapamilataning sakramentong tinggap mi. Sopan mo king luwal, bansalubong king kaya kaming talapagligtas at mga intulid king biye alanangga. Kapamilatan ding biye ming patutuking kaya kaming kasalpantayanan. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginu manatili kaya kayo. At kaya kantimurin. Babiyemi po yung madagol a kapasalamatan, kareng mas offerors kaniting kapitong simbambengi, ila ding greeters and collectors, Good Shepherd Parish Choir, Children of Mary Immaculate at St. William's Choir. Dinantala pong Maya Payoras. Bukas pong alas 4 ning Abak, ing Barangay San Vicente ding makatutok. At ita namang alas 7 ning Bengi, rin namang Ministry of Lectors and Commentators. Dakal pong salamat. Ing ginu manatili kayo. At keka, Antimorin. At bendisyonan na kayo ning Diyos, kambeda rin kaya kayong pamilya, king lagyo ning ipa, ampuaning anak, ampuaning banal Espiritu. Amen. Ing misa mi daon ne, ko king kapayapan. Salamat, kin Diyos. Kulisa kong itutula, kulisa ka